Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Alhamdulillah wa syukur pada malam ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat ini dalam acara yaitu pengajian rutin. Di tempat yang mulia ini mudah-mudahan kita semua, dosa-dosa kita, ibadah keluarga kita dan seluruhnya keluarga kita jami'il muslimin diampuni oleh Allah Ta'ala dosa-dosa. Dan mudah-mudahan kita di dalam rahmat Allah Ta'ala senantiasa, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah dan dimasukkan Allah ke dalam surga berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita aturkan keharibaan junjungan kita Habibuna Muhammad. Mudah-mudahan kita semua dapat syafaat Nabi di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma yaumal qiyamah. Ulun mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf, ampun maaf lahir dan batin, karena ini masih dalam keadaan bulan Syawal Idul Fitri. Karena orang yang selalu bermaaf-maafan, selalu beridho-ridhoan, maka Allah akan menurunkan rahmat kepada orang itu. Sehingga dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghufira lahumā qabla ay yatafarraqa." Tidak ada daripada orang Islam yang berjumpa kemudian ia bersalaman berdua itu kecuali Allah mengampuni dosa mereka berdua itu sebelum ia berpisah. Jadi orang yang bersalaman itu pertama diampuni oleh Allah Ta'ala, dan termasuk juga itu menghubungkan silaturahmi. Nah, di situ juga adanya keberkahan rahasia Tuhan memanjangkan umur seseorang. Di situ juga rezeki baluas. Jadi berkat daripada silaturahmi, bersalaman, nah itu keberkahan. Memang 2 tahun sekali bang, Hari Raya Fitrah, Hari Raya Adha, hari Jumat. Tapi alangkah bagusnya meminta maaf itu jangan menunggu hari raya. Musia belum hari raya orang tuh bersalah mati kada sempat pemaafan. Jadi pemaafan itu hendaknya setiap bertemuan pemaafan. Mungkin dimuntung kada menyakiti, cuma dia pina merangut muha. Orang merasa salah padahal kita merangut tuh mungkin karena apakah mungkin gigi kah sakit. Mungkin ketahuan bini tuha kah? Kawin lagi. lalu dikira orang merangutinya an. Nah kita kada bersalah, cuma kita merasa bersalah lalu bermaafan. Ya kah? Nah jadi yang sangka-sangka nangka itu nah kita ini kan jadi membuang sangka-sangka, jadi baridaan kita sangka-sangka kada bagus tadi baridaan. Nah itu jadi makanya sembahyang tuh berjamaah.
Suami istri berjamaah, walaupun kada di masjid berjamaah juga ngarannya. Cuma utamakan bang di masjid, amun ada lapang waktu. Nah ini kan ada pada sini nyaman benar tuh yang berjamaah, alhamdulillah. Jadi bini lawan laki berjamaah, siapa makmumnya? Ya bini, anak. Syukur-syukur kalau ada bini 4, alhamdulillah kan. Syukur-syukur, amun kawa, punya kada kawa tuh ya cari ke lainnya ya kan. Imbat tuntung sembahyangan, baca wirid, bersalaman dan bini. Kadu semikirakan hadisnya, mana hadisnya? Mau mencarikan hadisnya, pas belum mendapat hadisnya, salamannya kada bersalaman nang kayak itu. Untuk kebaikan itu, bilanya orang mukmin tuh bagus sam sudah. Asal bagus saja. Nah, ulun bertakun, orang bersalaman itu bagus apa kada? Bilanya bagus itu gawian Rasulullah sudah. Bilanya bagus gawian Nabi. Karena Nabi itu kada menggawi kecuali nang bagus. Walaupun Nabi sudah wafat, tapi gawian itu bagus pasti disayangi Nabi. Ya karena semuaan itu ada terhubung dengan nurnya Nabi Muhammad. Nah itu jadi kita baik-baik tuh Nabi bersalaman lawan Nabi itu arsalna rahmatal lil wa ma arsalna ka illa rahmatal lil alamin. Termasuk juga bersalaman tuh rahmatal lil alamin. Coba kalau orang bersalaman pasti rahmat ya Allah. Bila mau bersalaman deal sudah selamat rahmatan. Nang sakit tuh orang bersalaman kada mau indah aku indah. Pemusuhan sampai di dalam kitab itu berakannya siapa 3 hari kada bertaguran, kenapa guru jemaah dosa besar lah. Kada boleh mentu aja sudah. 3 hari aja kada bersalaman. 3 hari kada bertaguran. Madu pada madu kada bertaguran. Kayak apa itu? Tampar nih. Ayakah? Hidayat ya babar. Ayo kayak apa? Nah ini masalahnya. Jadi kada bagus, kada bertaguran itu. Lalu tanda bagus kayak apa? Basalaman. Ingat kalau kakanakan bahari, bilnya bakal lahi, nangka ini tangannya nah. Kakanakan bahari nah, bila bakal lahi nangka ini. Bilnya bakuran nangka ini ya kalau itu orang kakanakan. Kakanakan itu bakal lahi paling 2-3 hari, kada sampai ampihan lanjut sehari aja bakal lahi sampai. Ngundang tuha 2-3 tahun. Pintar kakanakan kayak pintar orang tuha kah? Tampar deh. Coba orang tuha, wah ini 1 tahun 2 tahun, aku haram tidak ke rumah hikam jar. Han orang tuha, kakanakan imba bakal lahi, isuk hari. Nah babaikan nih hanya bakal lahi baik-baik ya. Bisa anak tuh bisa jauh, cucu tuh bisa bakal lahi nih. Kadang sampai beberapa menit, babaikan pulang, ayo kita mainan di sini jar. Han itu menunjukkan kakanakan tuh lebih mulia daripada kita nih guru Jamale. Ini kada bedanya dosanya kada daya kanakan. Orang kada berdosa memang kayak itu. Orang yang kada berdosa tuh nya kan pilawas tuh mata aja beredaan. Kakanakan tuh buktinya. Apalagi kakanakan bayi itu kada pernah bakal lahi. Menang tuha. Karas kajung kada mau bertaguran. Lain itu terbalik. Kakanakan itulah dewasa. Orang tua itu jadi kakanakan. Nah jadi suasana silaturahmi itu bersalaman. Lalu timbul kata-kata ada pulang nama pendapat. Walau bejarang nang itu. Mana hadisnya bersalaman? Bersembahyang. Ini mau si hadis saja nih itu. Berarti belum mendapat juga kasihan. Orang yang bersalaman di sini sudah dapat hadisnya. Fa'fu anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Apa tadi itu? Muslimah ini hadisnya. Belum man Nabi man sofahani dakhala jannah. Ada hadis yang itu. Ada pulang bepender itu doib bungonya. Hadis pulang sudah ada di padanya macam-macam pulang. Muhaikam tuh nah daib berataan. Iya kah? Han
Kita ini persalaman ini bagus, baredaan. Cuma kalau hutang bayari, kecuali ada pemutihan, nah baru. Iya kah? Minto, inya kada. Itu kada di hadis Nabi, itu kada, kada itu bid'ah. Inya pang habis sembahyang, HP-nya kutak-atik. Habis sembahyang, assalamualaikum, bawirit kada. Halo, mas, gimana mas? Itu hadisnya nona. Kadang-kadang main game di masjid, main game. Dikira mah apakah dibaca sekali nah yang kalah aja. Nah, ulun berapa ekor melihat orang di masjid main nang itu nah. Batu ulun itu juga kan. Nah. Di masjid ya tuh mainin ini juga. Apa hukumnya yang itu? Amun dipadakan bersalaman habis sembahyang itu bid'ah, apalagi main game. Ini main kasarnya tuh itu. Tapi kita kada kayak itu, Bang. Boleh-boleh aja main itu kan supaya jangan pusing. Tapi salaman buat ibadah sembahyang, buat ibadah. Kan. Nah, itu. Jadi kita ini mengaji itu buju-buju, makanya untung di masjid ini ada guru Jamal kita tuh pakar ilmu tuh. Alhamdulillah. Pian di sini untung mana ada guru Jamal, nah, ada guru Peri, lengkap tuh. Lengkap itu. Guru Peri ini pian tahu lah. Hebat orangnya bisa. Nek itu maksudnya ibat aja. Nah. Nah itu. Ada guru Jamal, alhamdulillah disyukuri nang sekong ini nah di sini. Mudah panjang umur guru Jamal. Ya ulun jamun di sini meninggal sedih benar. Makanya kita doakan yang saya meninggal sampai bu umur 105 kayak kelampayan karena. Karena Bapak, ya kan? Kita doakan sini panjang-panjang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mun ini barang antik, ilmu luar biasa, orang pembinian. Nah, ini betul. Kita kan akan nuruti Bang, kita jauh mana, jauh antara langit dan sumur sini. Sini wani itu wani, walaupun dengan hangit sini enggak ada jauh. Bini pertama, kedua bercakot tenang aja sini. Jasin, langsung tanang dah. Langsung ada ilmunya gitu orang. Amun kita ini begitu sudah stres langsung. Tapi perjuangan belum berakhir. Ya Allah. Nah itu bersalaman kita. Imbah itu pulang itu silaturahmi juga. Nah apalagi lawan kuitan. Nah lawan kuitan. Lawan kuitan tuh jangan lupa juga. Kita bahimat ziarah ke kubur wali, kubur kuitan. Ulun kenal ke ziarah juga. Ke kubur kuitan. Mendatangi tuan guru mulia bagus. Kuitan jangan lupa. Kalau kada ada kuitan, Allah kada mengadakan wujud kita nang ini. Ini ngarannya li'annahuma, karena bahwasanya dua orang itu bi antuhsinu, ikam berbuat baik bil walidain dengan dua orang tua, li'annahuma karena bahwasanya keduanya itu as-sababul zahiru lil wujudi wat ta'ishi. Sebab zahir bagi adanya kita ini dan kehidupan kita ini berkat daripada orang tua. Jadi wajar aja kita ini orang tua tuh bapandar kada boleh wala taqul lahumā uffin wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Jangan ikam bapandir cih atau bah. Kenapa? Karena qul lahumā qawlan karīmā ay jamila. Perkataan na indah-indah, nang lembut, nang nyaman-nyaman, membahagiakan orang tua. Jadi nang sakit-sakit amunnya kawa jangan dihabarakan lawan orang tua. Nang nyaman-nyaman supaya kada terbebani pikiran sidin. Nah ini mah hendak dapat keberkahan dari Allah. Orang tua itu jembatannya dulu. Bapender kada boleh waqfid janahaka, tunduk akan sayapmu, artinya merendah tawadhu. Ini waqfid janahak. Minat duli, merasa hina di hadapan orang tua. Kenapa? Ikam biar hebat nang kayak apa? Kita biar hebat kayak apa? Biar sugi kayak apa? Mungkin kada nang Tuhan yang ini kada kita.
Untung kita nih dipelihara sidin. Tapi bahari kita kalau dipelihara sidin apa jadinya? Sidin maulah kita nih, bah lucot tahulah. Tempacol tali selawar sidin. Gasan kita nih bang lah. Ya Allah, ayok terus. Orang jadi kuli di pelabuhan aja itu paling terbuka baju kaos saja berangkat. Maulah anak, maulah kita nih ini tati lanjang berdua. Maka bunyi-bunyi, ya Allah. Nah itu jadi pikiran kita, itu jadi pikiran sebujurnya. Betapa sulitnya. Beluman lagi anak 2 ekong, mang sekong kada mau goreng, bingung memikirkan supaya goreng, kan mengganggu acara ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah itu jasa-jasa kuitan itu dikatakan. Lalu kita cium tangan sidin, ya kah? Orang tua kita cium tangan sidin. Bolehlah mencium tangan sidin. Kenapa kada boleh? Duit aja kita cium, rumah aja kita himungnya kita cium, bini aja kita cium. Mun semuaan mencium itu dipadakan syirik, berarti mencium makanan pun syirik juga. Makanya ilmu tuh mesti tuntas, jangan separuh-separuh. Dalilnya lengkap, takutnya guru jamaah tuh tabahur ilmu meluas. Mungkin kada paham lagi, takutnya paperi. Itu kada tabahur lagi. Seduniaan ilmunya aja. Kau ilmu apa kada tahu juga. Ada ilmunya. Kita sudah tahu. Kita mencium tangan, kita mencium tangan itu. Tali orang aku. Ini jahe kah? Jahe lah. Jahe lah. Jahe. Jahe kah? Ini banyu. Wah. Banyu. Kita sudah tahu mencium tangan orang tua itu hakikatnya apa? Pertama, nang lebih tahu, nang lebih alim orang tua. Nang badahulu menyambat Allah orang tua. Makanya kita cium karena lebih alim orang tua pada kita. Nang pertama-tama nih, tadi orang tua nang menyambat Allah, kita tuh itu dulu kealiman orang tua. Nang menyambat Sayyidina Muhammad bedul orang tua kita pada kita. Itu dulu kealimannya. Jadi biar alim kita tetap alim orang tua. Ini bedul sidin. Iya kah? Kita cium tangan sidin tuh nah. Ini makhluk juga, makhluk ciptaan Tuhan juga. Nih mencium ini makhluk juga, makhluk pada makhluk. Baca ciuman. Boleh kada? Bini makhluk, laki makhluk. Mau cium yang bini. Oh, cium. Masa kan boleh? Adalah orang kira-kira mencium tangan orang tua berniat aku menyembah orang tua. Adalah. Kalau pun aku mencium tangan abahku, mamaku, aku berniat aku hendak menyembah kuitan. Kada ada. Itu penghormatan. Wajar aja kita tunduk. Coba lihat orang nang anu tulah. Orang nang rancak hormat senjata segala anang presiden apakah kita hormat kepada pahlawan yang telah mendahului kita. Hormat, gerak. Kalau nang bertopi, nang kayak ini kalau mun nang kada bertopi, kepala bertunduk. Kayak itu kalau ujar ilmu bahari. Nah, kadanya nang menghormati nang kayak ini, Bang. Allahu Akbar. Kada kayak itu. Itu ngarannya syirik. Kita kada menyembah, menghormat. Nah, kadang-kadang kada mau, tapi orang kepala ahoynya mau aja tunduk-tunduk juga. Nah, apa artinya nih toh? Nah, orang Tuhan ini segegalanya di atas. Sababun liwujudina. Sababun liwujudina. Adanya kita di alam semesta ini gara-gara orang tua. Orang tua kita gara-gara kai. Kai gara-gara dato. Dato gara-gara moyang. Moyang daripada Anggah waring sampai kepada Nabi Adam. Nabi Adam gara-gara siapa? Gara-gara ada
Tanah gara-gara ada air. Air gara-gara ada angin. Angin gara-gara ada api. Api gara-gara Nur Muhammad SAW. Kayak apa kabar? Jadi semua ini ambil kesimpulan natijah. Jadi mantik itu semua ini sebab yang paling besar. Sababul a'zam huwa sayyiduna Muhammad. Jadi kita menghormati orang tua itu pada hakikatnya menghormati Nabi Muhammad. Hakikatnya. Karena mengalir di darah daging orang tua kita itu nurnya Nabi. Nang menyuruh menghormati Nabi itu menghormati orang tua Allah Ta'ala. Nang mempraktekkan Nabi Muhammad. Ya kah? Minta tak? Ini orang mencium tangan dipadakan syirik. Bungo kada ada gawian. Nah kita nang orang Banjar. Ya orang Banjar kah? Orang Bugis kah? Orang Jawa kah? Orang mana-mana kah? Nang kita rancak kebiasaan kita nah. Karena tadi dik orang-orang soleh banyak kan. Nah mencium kada sampai di tangan aja. Di batis dicium juga. Kenapa? Karena orang tua tuh bukan tangan aja. Bukan dahi aja. Nangar orang tua itu sampai ke batis sih orang tua juga ngarannya. Bujur apa kada? Ada bisi bini lah. Berapa ekor? Nangaran bini itu susunya aja kah? Hah? Semuanya. Sampai ke puki-pukinya tuh bini suaranya. Anakku jelas lagi nyampaikan tuh supaya jangan lagi tuh mikirkan aku ini sudah barang masak. Nah aja kok. Salah lah aku madakan tuh. Salah lah. Tampar deh. Mata bini. Bujur kada. Hidung bini. Muntung bini. Susu bini. Nang tadi ampun bini. Lah burit bini. Batis. Boleh lah mencium burit bini. Boleh lah. Boleh kada? Hah? Mencium burit bini seorang boleh kada? Boleh lah. Nah bingung. Hah? Hah? Boleh bini seorang aja pak. Ini kan pernah mencium burit bini nih. Mun aku nih hari-hari asalnya kada haid aja, aku cium senang kok mencium burit bini. Daripada burit kerbau, burit bini yang dicium. Boleh kalau mencium bini. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Bini itu pakaian lakian itu pakaian bibinian. Ya kah? Boleh kita mencium. Di sini kita mencium bini boleh. Di susu boleh. Ini bujur nih ini kena tampar deh. Di pusat boleh. Di situ boleh juga mencium. Kenapa kada boleh? Aku sudah berpendar orang alim besar sudah boleh ya kah? Sudah pernah berpendar orang kaliber besar tabahur ilmunya. Udah aku ini banyak guru, kalau sedikit benar takon aja bang, takon. Membaca kita kan bisa juga. Cuma kalau 7 tahun di antaranya pak guru kita guru Jamal tuh bang juga. Nah, tuh praktek langsung itu. Bujur. Nah batis bini bang, boleh kita cium. Ay orang cinta lah bini. Ente kihai aku ceko tahe. Orang India tuh kan cium batis bini. Kenapa? Boleh. Cuma kalau kita mencium batis bini niatnya aku cinta lawan bini sayang. Ku cium ini ampun Tuhan juga. Ku sayangi ampun Allah Ta'ala nah. Ku cium-cium. Kita bisi motor hanyar. Boleh dicium kok. Senangnya aku. Karena senang. Lawan ini ampun Tuhan. Ku cium ampun Tuhan ini nah. Bahlah. Nah. Duitnya ini aja kita tambahin lah. Nah, penitia. Nah, duit ini Tuhan memberi. Ini ampun Tuhan ini hakikatnya. Zahirnya ampun kita bang. Hakikatnya ampun Tuhan. Nah kita main hakikat lah. Pandangan batin nih. Ini ampun Tuhan. Ujung ada etikat. Ini ampun Tuhan. Walillahi ma fis sama
samawati wa fil ardh. Bagi Allah yang memiliki langit dan bumi ini, termasuk duit antara keduanya, wa ma bainahuma. Ampun Tuhan. Nah, kita cium. Kita kan mencium duit, mencium ini ampun Tuhan makhlukullah. Khalqullah kita mencium ampun Tuhan. Boleh. Kita mencium ini karena sayang, bukan menyembah. Pahamlah. Bini ampun Tuhan juga. Kita cium, mau hanya batisnya kita cium. Kenapa kita mencium batis bini? Karena kita cinta lah bini itu karena cinta. Kalau kita mencium batis orang tua, pertama cinta orang tua, yang kedua kita menghormati orang tua. Kalau kata sidin, sababnya deh kata aku tahu ya kita, nang mengadakan kita, nang melahirkan kita, nang mengadakan kita Allah yang menciptakan tahu. Cuma sebabnya kullu syai'in sabab, ada sebabnya orang tua. Cium, mencium batis nih. Ini orang tuhaku, lain orang tuhamu. Dia orang tuhaku, aku sayang, aku menghormatinya, aku cium. Oh, aku cium. Ayo, kita kan menyembah. Lain bapaknya aku menyembah kurang tua, lalu syirik. Kita hormat. Pahamlah? Kau bedakan antara menyembah dan menghormati. Datang di mana syiriknya? Allah Subhanahu wa taala menyuruh lawan malaikat. Ujar Allah taala, ya malaikati usjudu li Adam. Sujud lawan Nabi Adam. Iblis yang kada mau. Hon, lah tahu pian karasnya iblis. Tahun iblis lah. Tahu lah. Di mana berdapat? Tahu ya? Iblis, malaikat disuruh Allah Taala sujud kepada Adam. Sujud. Cuma sujud di situ bukan menyembah, tapi menghormat. Bil inhina, dengan tunduk sedikit. Jadi iblis, malaikat disuruh Tuhan sujud kepada Adam, maksudnya menghormat dengan bertunduk sedikit. Kenapa? Karena iblis, karena walaupun si Adam ini tapi mengandung ilmu yang luas. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Sedangkan iblis berdahulu pada Adam, tapi ilmunya tak kurang kadang parakannya lawan Adam. Makanya iblis ini, Adam ini adalah mursyidnya para malaikat. Nah itu jadi menghormati Adam, bukan menyembah. Iblis kada mau. Udah iblis, ndik bisa aku, Adam. Ya Allah, ndik bisa. Saya nih nyembah sujud sama si Dani ndik bisa. Jadi itu tegak apa tuh. Tuh. Tegak apa awak ndik mau perintahku nih. Gini yo. Gini ya iblis. Itu Adam kau polah dari api, dari tanah. Sedangkan saya nih kau polah daripada api. Oh itu, kalau bahasa kutai gitu. Ujar iblis, Adam yang ciptakan daripada tanah. Sedangkan saya kau ciptakan daripada api. Buat apa api tunduk kepada tanah? Padahal bukan begitu. Bukan begitu. Nek. Padahal bukan begitu, Nek. Padahal Allah Ta'ala menyuruh menghormati Adam itu bukan karena Adamnya, tetapi apa yang dibalik rahasia Adam. Karena Nabi Adam mengandung nur Nabi Muhammad. Iblisnya bakaras. Aku kada hakul menyembah. Kada hakul menyembah. Ini mengartikan iblis ini menyembah. Padahal Allah menyuruh menghormat.
kada mungkin sasambahan dua ekong. Nang disembah tu Allah. Allahu abud, Allah lo ku sembah. Adam bukan disembah, dihormati ilmunya. Walaupun Adam tak anum pada si malaikat, tapi mengandung ilmu yang banyak. Jadi yang dihormati itu karena ilmunya. Nah itu Nabi Iblis mau, anu Adam, anu malaikat semua anu hormat. Iblis yang kada mau. Iblis model seolah-olah ahli tauhid benar. Memang bujur, memang yang paling kenal dengan Tuhan itu Iblis tuh kenal benar. Ujar Iblis, aku kada mau sujud selain daripada Allah. Tapi malaikat sujudannya, padahal maknanya menghormat. Nah kita lawan kuitan kayak itu juga. Kita muliakan kuitan, kita cium batis sidin. Kalau perlu bekas udu sidin, kita basuh, tangan dibasuh, tangannya dibasuh dulu, hanya wudu, tanah yang minum, kada apa-apa nih itu. Minum bekas kuitan juga. Kecuali batis kuitan pamannya bekuncalak lawan licak padanya. Lawan apa-apa padanya kita minum bakal itu kada bagus. Ini sudah bersih, minum aja. Kada apa-apa nih itu. Meminum yang itu. Kalau kebaikan bekas kuitan. Kita rencak liur bini kan, liur suami lawan liur laki tuh. Suami lawan istri rencak ya kalau beliuran juga buku cupan doh. Kada boleh sih baju bekas kuitan nih. Kamu liur bini pang buku cup. Bah. Biasalah buku cup ini bisa lah. Kada bisa. Ya Allah. Bisa ya lah. Mau nak ada banyak yang sawin belum? Bisa ya kalau? Bisa ya kalau? Nah bisa ya bah. Nah, aku aja ranjak bini. Bini seorang juga. Nah ya kan. Ini tuh juga setahun ke atas lah. Ada apa? Menyampaikan bujur aja. Innallaha la yastabil haqq, ada bujur. Mun bekas batis abah tuh kita basuh wudunya kada boleh, berarti kada boleh juga liur bini dia no ditagok atau liur laki ditagok kada boleh juga. Orang boleh buku cupan non bini pasti beriuran, bujur apa kada? Bujur lah. Pernah lah. Pernah lah. Yang benar aja lah. Pak Peri, pernah kah? Pernah kah? Wah tuh pakarnya itu. Ada gurunya pendidikan situ. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ini kita ambil yang bagusnya lah. Jangan kenapa aja pina ceroboh benar aja. Pina purgar benar. Amung kata dia kisahkan karena jarang mengupas nih ini. Akhirnya kada tahu. Kita ini memang hobi kisah kayak ini. Ini ada aja orang tuh kada bisa mengisahkan nih guru Jamalnya, kada mau mengisahkan, tapi di kelambu pak iyanya. Mau orang pakai sana ini disambatinya, boh ceroboh banget gitu. Kata dia etika sama sekali aja. Ngapa ngisah kada bagus kayak itu aja. Kada bagus jadinya. Ini di kelambu menggawin kada bagus kok. Nah limut benar. Limut pada kita lagi limut. Ada yang ngeri lagi bini haid dihantamnya. Haram mantem bini haid itu. Ampar deh. Iya kah? Ngaku aja lah. Iya kan? Kenapa tujuannya minum itu? Mengambil berkat bekas udu kuitan. Nah kita ahlus sunnah ini ada istilah mengambil berkat. Mengambil berkat kuitan. Syu'rul mu'min barakah. Bakas orang mukmin itu barakah. Ini orang tua kita mana mukmin pulang, muslim pulang, barakah benar. Bekas udu sidin. Orang wali pulang mati meninggal kita mandi bakas banyak orang mati orang meninggal tuh nah. Nang wali nang meninggal orang alim tuh. Nah, ambil itu bersih sudah kita ada bakas kita minum kan ada apa juga nih tuh berberkah ngarannya. Bekas awak sidin. Nah, kita ini kan percaya di barakah lain bubuhan yang kata di barakah itu. Apa di Quran tuh ada kalau nang kisah wa ja'alani mubarakan aina kunt. Iya kah? Nabi siapa tuh? Nabi Ibrahim kah? Nabi Ibrahim siapa? Ingat aku tuh ada.
Pon, Nabi Isa, di mana aku berada selalu aku nih menjadi keberkahan. Jadi orang beri berkat. Sesuatu yang dijajak oleh orang soleh itu jadi berkah kejajakan itu. Rasulullah SAW pernah di situ Madinah menjadi berkah Madinah karena adanya Rasulullah. Mun kuitan kita berhak kita taat kuitan, berhak kita berkat, berhak kita mencium tangan kuitan, apalagi lawan Sayyiduna Muhammad. Diadak di hati nama Nabi Muhammad supaya keganangan terus. Karena ini penentuan. Kita bisa memberikan syafaat kepada orang tua berkat kita asik kepada Nabi Muhammad. Dan anak kita bisa memberi syafaat kepada kita karena ini asik kepada Nabi Muhammad. Mun sakaluargaan asik kawan Nabi Muhammad. Makanya Pak dapat syafaat barataan. Al-alim yashfa'u li talamihi. Lati guru sekumpul. Orang asik kawan Rasulullah. Kau memberi syafaat kawan kita berkat sini asik kawan Nabi, berkat sidin karena. Nah itu yang kita ini bujur-bujur nang mengambil berkat orang tua tadi, mencium kata orang tua. Iya kah? Bakas orang tua kita berkat orang orang alim, orang bahari pian, orang bahari apalagi orang Martapura pian, orang di Banjar sana. Orang bahari kada kawa melihat makanan tuh bakas paguruan direbutakannya. Bakas Habib direbutakannya, mengambil berkat tadi, Bang. Makanya banyak kan bebuhan orang-orang alim di Jawa kayak itu juga. Bakas tuan guru direbutakan, bakas Habib, bakas wali diminum mudah. Hati benar ya Allah dengan berkat kekasih engkau ini nah. Dengan berkat orang yang taat kepada engkau. Ya Allah, ke Allah juga. Ya Allah, tarangakan hati ulun. Gitu Tuhan kan memandang ke kita, memandang ke kasihnya. Apalagi kita di makam Rasulullah. Ya Allah, dengan berkat Rasulullah dosa ulun ampuni ya Allah. Tuhan pandangkan Nabi, tak umpat juga kita diampuni dosa berkat Nabi Muhammad. Nang kada sing dosaan Rasulullah itu maksum. Kadanya orang ziarah ke makam Nabi itu menyembah Nabi, Bang. Kadanya orang menyembah ke kubur itu minta long kuburan, Bang, kada. Kuburan itu lain Tuhan. Nang mati itu lain Tuhan juga. Cuma kita berdiri di kuburan itu karena itu ada orang soleh nang disayangi Allah. Maka kita minta doa Allah supaya dosa diampuni berkat ya Allah kakasihmu ini lah. Minta maksudnya. Kan lu ada tuh macam-macam. Tuhan mengabulkan sama nang kayak orang bapak menelpon tuh nah. Ada wadah-wadah yang cepat diterima oleh signal itu. Apalagi mun dihulu ulun bahari kan. Bahari itu dihulu wadah mintu haulun tuh kalau menelpon tuh kada kawa langsung masuk mencari wadahnya dahulu. Ada yang di pinggir dapur di situan berataan. Jika dapur tuh berataan bahapel. Karena amun di dalam kamar kada ada signal. Bolehlah menelpon di kamar. Boleh. Cuma sampai kada lambat menunggu signalnya. Signalnya mungkin begadang kada tahu di mana ya tahu. Kayak itu juga kita diulah Tuhan wadah-wadah nang anu macam-macam. Nah, di antaranya tempat mustajab di masjid kita minta. Ya kah? Di mana lagi? Di majlis taklim. Di langgar-langgar, di musola-musola, di wadah peribadatan. Nah, ibadah nang wadah nang halus-halus lah. Di situ nang kabul. Nah, kayak itu juga kita di wadah di situ ada jasad para aulia, apalagi jasad Nabi Muhammad. Ya Allah, pengabulan doa di situ. Di Ka'bah, di pinggir Ka'bah, di dalam Ka'bah mau kau masuk. Hijir Ismail. Mana yo? Di mana lagi tuh? Di makam Ibrahim. Nang kerjakan tuh nah. Wadah paperi, kan? Ya paham bang. Ada wadah-wadahnya kada kau sembarangan, Bang. Ada wadah. Nah, kita mau ambil berkat di situ, mau ambil berkat karena udah langsung aja, Bang. Minta di mana-mana surah haji. Udah mau, Bang, ada cari wadahnya. Dan lebih kabul lagi berdoa wudu, menghadap kiblat, cara ya kan? Ada cara-caranya tuh, adabnya pulang. Orang masuk masjid aja, masuk kantor aja ini bicara, pakai sarung tangan, masker, cuci tangan, cuci piring, iya kan?
Kan udah nyenal langsung betul Bang pakai Sunny Tiger tuh lo. Apa kan ya? Apa? Hand sanitizer. Udah kita tuh apa sanitizer itu Sunny itu orang Banjar lah. Hand itu artinya tangan. Sunny apa? Sanitizer. Udah kita tuh kalau Sunny umang alihnya lah. Ini gasam kasai. Nah, kasai. Sanitizer tuh kasai tangan. Nah, ya kan. Nah, ini ngarannya supaya kuman-kuman, bakteri-bakteri kada kau melekat di tubuh kita. Amun melekat, dapatnya si sane tadi itu hilang tahamburnya. Ini baru sane, baru gupron lagi. Nya sane nang gupron di sana. Wadah kami sana ada kalian sane, ada adingnya gupron karena apa di sana. Ini aturan supaya kita sampai. Jadi kita mencari di masjid, karena di makam aulia kita berdoa lawan Tuhan, kita mencari wadah gasan kabul doa di situ ada signal. Bukan menjauh kuburan kada. Kalau hendak lakas kanyang parut makan apa? Makan nasi. Jujur loh. Makan kayu kada mungkin. Makan nasi, makan nasi. Bisa makan kayu kada Bapak? Cuma tahan apa kada? Ya kalau makan nasi cepet kanyangnya itu. Cuma mau makan nasi kada berasa nyaman lah. Kada nyaman. Makanya dibumbui ada sasa, ada gula, ada uyah. Neng itu namanya selera makannya. Mau makan behemoth, wah, supaya kuat makannya. Selera itu. Punya banyak makan, banyak energi. Bergizi makan itu. Kenapa? Karena jadi makan ada selera nyaman. Punya makan nasi juga cuma kada campurannya bisa kada anu kada nyaman tahun nih jajak lah. Lalu kalau nyuap bila kurang nyuap kada masuk di sini tenaga. Ya kah? Nah di nasi itu ada sir kanyang. Kalau kekanyangan makan kebanyakan makan kanyang kada. Nah, nang kanyang itu Allah menciptakan kanyang itu. Itu rezeki dalam ngarannya. Amun rezeki luarnya ini nasi nih itu Bang. Makan nasi timbul kanyang. Nang mendatangkan kanyang tuh Allah. Nang menciptakan nasi ini Allah Ta'ala juga. Nah Allah mentakon mempian. Kawalah kita minta lawan Tuhan langsung kanyang. Tuhan memberi. Emang ada cuma kada seano. Karena makam terbagi dua. Ada makam tajrid. Ada makam asbab. Sampai kah? Sampai kah? Tambah lagi. Tambah lagi. Panitia tambah lagi. Ada makam tajrid, ada makam asbab. Kalau makam tajrid, iya nangnya biar berdoa aja lah, kabulkan ya Allah, kerasa kanyang. Itu makam orang. Cuma makam umum, makam asbab, makam sabab deh, makam kasab, usaha. Nah kita ini makam kalau di situ mesti makan berusaha dulu. Minta lantan ya Allah, minta kanyang. Mau kada makan maulah kanyang. Kadanya mau Bang. Jadi Tuhan sababnya ikan makan dulu, lalu makannya. Tapi kita ingat, ketika kita kanyang, ingat Allah yang menjadikan kanyang, bukan nasi. Karena banyak aja orang makan 2-3 piring kada sing kanyangan. 3 piring makan nah, kada kanyang-kanyang lagi nah. Sampai taluak masih belum kanyang juga lagi. Ya jalan semalam makan iwak papuyu. Sampai menguap makan. Keluar nih buntut papuyu kelihatan. Nah jadi kita berusaha aja mencari kanyang tadi. Nah ketika kita di hati menyerahkan diri ya Allah, menyerahkan pian juga yang menganyangi. Pian makanya alhamdulillah makan imbah doa imbah makan itu bismikallahumma ahya wa amut. Ya Allah. Iyalah. Iyalah. Hah? Salah kah? Kenapa bujur? Allahumma laka sumtu, ya kan? Nah, lumayan. Bacaan habis makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Salah jawab masih. Alhamdulillahilladzi at'amana. Nah, at'amana wa saqana wa ja'alna segala puji bagi Allah at'amana
nang telah memberi makan ulun, nang manganyangakan ulun, wasaqona nang maampiakan haus, wa ja'alana minal muslimin, jadikan kami orang nang selamat, orang nang menyerah diri lawan Tuhan. Berarti nang kita waktu kita membaca itu ingat di hati, ini Allah nang manganyangakan, berarti utuh hukumnya sudah termasuk sujud kepada Allah. Barakat siapa? Barakat Nabi Muhammad. Makanya salawat itu jangan ditinggal, zikir jangan ditinggal, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai lah. Itu ya sampaikan dulu. Jadi kesimpulannya, pian aja menyimpulkan. Pian aja menyimpulkan. Jadi nang mana kada kau pian sama menyimpulkan. Yang pertama kita lah, ini ulun nyimpulkan sedikit lah. Yang pertama kita boleh aja kita mencium tangan kuitan, boleh aja kita mencium batis kuitan, boleh aja kita mencium awak kuitan sebagian. Kenapa? Mengambil barakat kuitan. Dari mengambil barakat kuitan berarti dari mengambilnya lawan kuitan barakatnya, tapi nang menurunkan barakat Allah. Ya Allah, orang mengambil duit kemana? Mengambil duit kemana? Mengambil duit kemana? Ke ATM, ujar. Mau mengambil duit ke pasar iwak ada mungkin, ya kah? Semua ada jurusan masing-masing, ya kah? Nah itu. Jadi mengambil ke situ. Jadi mengambil kita barakat kuitan, kita cium kuitan. Apalagi tuan guru, apalagi Habib, kita muliakan, kita besarkan. Hakikatnya membesarkan Allah. Nah itu. Kemudian di dalam awak kuitan, di awak guru terkandung itu nur Nabi Muhammad. Berarti Rasulullah ada di awak kita, ada di awak perguruan, ada di awak mama abah kita. Kenapa? Karena hakikat yang melihat di awak mama kita, di awak bapak kita adalah nurnya Nabi kita Muhammad. Bahkan sealam semesta ini kita muliakan, kita hormati karena mengandung nur Muhammad. Jadi orang yang memuliakan makhluk, memuliakan alam semesta ini hakikatnya memuliakan nur Nabi Muhammad. Bila memuliakan nur Muhammad, hakikatnya memuliakan Allah. Kenapa? Karena Allah yang maulah nur Muhammad itu. Karena Allah yang menampak berdahir di wujud nur Muhammad. Nur Muhammad itu kayak apa? Nur Muhammad itu sumbernya, kenyataannya di wujud Nabi Muhammad yang di Madinah. Karena nur itu keluar di wujud Nabi Muhammad, menyebar ke alam semesta, maka nur itu pun dinamai Muhammad. Ini nak kopiah. Kopiah ni nah. Kopiah ni ku unjuk, ku sebar kopiah. Tatapan kadang kopiah udin juga ngarannya. Tanganku banyak umpamanya ku unjukin masalah ini ngarannya kepanjangan tangan. Ngaran tangan togin tangan udin berarti udin yo ngarannya lah. Iyalah. Ini mata udin berarti udin juga ngarannya. Bujur apa kada? Paham lah. Ini hidung udin berarti udin juga ngarannya. Ini butuh udin berarti udin juga ngarannya. Iyalah. Paham kah? Nah itu. Nah ini supaya kita paham. Jadi kita sudah sampai ke Nabi, maka kita akan menjadi rahmat kepada kita, rahmat sama terpandang barataan. Nah mudahan kita dapat barokah barataan. Mudahan kabul hajat barataan. Mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Mudahan tulak haji berumrah barataan. Mudahan penyakit hilang barataan. Mudahan nang garing sehat barataan. Mudahan nang susah sugih barataan. Mudahan nang kurus lamak barataan. Mudahan nang belum kawin barataan. Mudahan nang anak-anak kita anak soleh barataan. Mudahan bini nang kada mau bermadu barataan. Mudahan bini seekong bertambah 2 ekong. Mudahan binian nang kada hakun menyuruh lakinya kawin, suruhkanlah kami. Dunia hendak kiamat, dunia hendak kiamat sudah, kenapa laki dibiarkan kita kawin? Iya, mudahan kawinan barataan. Mumpung masih ada umur kira-kira 50 tahun lagi lah. Kawin aja gitu lagi ya. Mudahan kita kumpul, mudahan kita mati, jangan sampai mati dulu kecuali tak kumpul tak kerubut lawan Nabi di dunia sampai ke akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Minta ridha. Kalau ada jarum yang patah jangan dibuang, dibuat di dalam peti. Kalau ada kata-kata salah jangan dibuat di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita bisa berdapat lawan Nabi. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita bisa kawin lagi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wal maghdubi 'alaihim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma arzuqna Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'mal la hawla wa la quwwata illa billah. La tufarriq ya Allah bainana wa bain haybina ma fi dunya wa barzakh fil qiyamah bi rahmatika ya arhamar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.